Самбо олимпаг спорты хуызыл банымадтой фарон. 2010 азы та уыдзӕн Америкӕйы Иугонд Штатты цы хъӕзтытӕ ацӕудзысты, уыдоны хыгъды. Цӕгат Ирыстоны самбо фӕсивӕды хсӕн у парахат. Цалдӕр къорды ис республикӕйы районты дӕр. Аппаратон ӕмбырдтӕй иу рӕстӕг регионы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй сывӕллӕттӕн спортӕй лӕвар архайыны фадат уа. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Самбойы секци дыууын стӕм скъолайы байгом цыппар азы размӕ. Фӕсивӕд дзы зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къорд иууылдӕр иумӕ сты ӕхсайы бӕрц. Андиаты Сӕрмӕт самбомӕ цӕуы ӕхсӕзаздзыдӕй нырмӕ. Ӕрӕджы Анапӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕдон хъӕзтытӕй сласта бронзӕ майдан. Йӕхи цӕттӕ кодта цалдӕр мӕйы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй тренировкӕтӕй дӕхи хъуамӕ иу хатт дӕр ма асайай. Анапӕйы хӕцыдтӕн РЦБ-йы ӕртыккаг бынат дзы райстон. Ӕртӕ схваткӕй рамбылдтон, полуфиналы фӕхӕрдтӕн. Уый фӕстӕ ӕртыккаг бынатӕй рамбылдтон схваткӕ. Дӕхиуыл куыд архайай, афтӕ уыдзӕн. Мӕ тренер мын тынг ӕххуыс кӕны тренировкӕты мидӕг дӕр, соревнованиты мидӕг дӕр. Мӕ Уымӕ гӕсгӕ результат уыдис. Гаглойты Элинӕ та ис хистӕр къорды, иу тренировкӕ дӕр никуы фӕцух кӕны. Чызг у спорты дӕсны суӕвынмӕ кандидат. Ахӕм ӕнтыст йӕ къухы бафтыд дыууӕ азмӕ. Ивгъуыдмӕ Элинӕ се хсӕнад «Динамо»-йы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты призер Пермы бацахста ӕртыккаг бынат. Самбойы архайын кӕй райдыдта, ууыл нӕ фӕсмон кӕны. Вообще изначально начинала с дзюдо. У меня братья дзюдоисты. И я потом как-то, не знаю, перешла сюда, на самбо, потому что наблюдала, как-то правила больше нравились. Фӕсивӕд сты алы ахуырадон уагдӕттӕй, сывӕллӕтты исынц фыццӕгӕм къласӕй. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы ис фондз секцийы. Самбо хаст у скъолайы программӕмӕ. Спорты хуыз парахат кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. В соответствии с указом президента и постановлением правительства, да, самбо сегодня входит в, школ, входит в школьную программу. Нам самое главное, да, это дать возможность детям или родителям, чтобы их дети бесплатно занимались в секциях. Самбо фыццаджыдӕр сывӕллӕтты ахуыр кӕны лӕгдзинадӕн. Райсом бон лӕгтӕ дзы куыд рауайа, спорты мидӕг кӕд чемпионтӕ сӕ нӕ рауайа, уӕддӕр уыдзысты Ирыстонӕн ныфс, ныфс лӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ цӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, архайынц, ӕрбацӕуынц секцимӕ бырсынц, фӕнды сӕ тренировкӕ кӕнын. Ну, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Самбойы секцитӕ ма ис Мӕздӕджы рахиз фарсы ӕмӕ горӕтгӕрон районты дӕр. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы сыл ноджыдӕр бафтдзӕн. Мы планируем на соответствующий год ряд мероприятий, которые входят в план мероприятий по нашему виду спорта. И затем эти все мероприятия финансируются как в большинстве своем Министерством финансов, так, естественно, по возможности собственных средств Федерации. Планируем в течение там, предположительно двух лет расширить, значит, территорию и охватить все районы республики. Все возможности для этого есть. Самбойӕ ерыстӕ ацӕуынц алыхуызон ӕмвӕзадыл, куыд районы ӕмӕ республикӕйы, афтӕ регионты хсӕн дӕр. Фаронӕй банымадтой олимпаг спорты хуызыл. 2000 ӕстӕм азы дзы бацархайӕн уыдзӕн Америкӕйы Иугонд Штатты цы хъӕзтытӕ ацӕуой, уыдоны. Республикӕ та уал цӕттӕ кӕны фидӕны уӕлахиздзауты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.